Абу ХӀурайрата дийца, АллахӀ реза хуьлда цунна. سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, вай пайхамаро олуш хезара шайна: ما تكلم المولود من الناس في مهد إلا عيسى بن مريم وصاحب جريج. Вай пайхамаро аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, шайн жумаллехь, шайн агаллехь вистхилла Ӏийса ибн Марьям, сохьибу Журайж ма ву аьлла пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ӏийса пайхамар, Ӏалайхиссалам, Къуръан чохь вийцина ву АллахӀо, сахьабашна хууш хилла вистхилла ву. Амма сахьабаша хаьттина: قيل يا نبي الله, хӀай пайхамар, وما صاحب جريج؟ И сохьибу Журайж мила ву аьлла. Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, вовзийтина шен сахьабашна. قال, пайхамаро аьлла: فإن جريجا كان رجلا راهبا في صومعة له. Журайж вара аьлла пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, шен гӀишло а йина, цу чохь Ӏибадат деш волу къонах. Шен гӀишло йина даиман цу чохь Ӏибадат деш, гӀараваьлла къонах хилла ву иза цу замангахь. Даиман Ӏибадат деш. وكان راعي بقر يأوي إلى أسفل صومعته. Цуьнан гӀишлон жимма бухахь, йистехь генахь воццуш, бежа Ӏу хилла ву, бежнаш дажош. وكانت امرأة من أهل القرية تختلف إلى الراعي. Цу юьртара яхархо хилла цу бежа Ӏун тӀе лелаш. Цу бежа Ӏуца Ӏойхаза гӀуллакх лелош хилла цо. فأتت أمه يوما فقالت. ТӀаккха Журайж шен гӀишло чохь Ӏибадат деш волуш, цу нана еана-кх цуьнан гӀишлон йисте. Цу нанас аьлла-кх: «Я Журайж», аьлла. وهو يصلي, цу хан чохь Журайж ламаз деш хилла ву. فقال في نفسه, тӀаккха Журайжига цу нанас кхайкхичхьана. Журайж ламаз деш волуша, Журайжо шайга-шайга хаттар делла: «أمي وصلاتي». Кхайкхаш нана ю, ша деш ламаз а ду. ХӀун дича бакъахь дара техьа ша бохуш, ойла еш лаьтташ хилла Журайж. Шайн нанан жоп далча бакъахь дара техьа ша, я шайн ламаз чекхдаьккхича гӀолехь дара техьа ша бохуш. فرأى أن يؤثر صلاته, Журайжан хетта гӀолехь шайн ламаз чекхдаккхар. ثم صرخت به ثانية, цул тӀаьхьа цу нанас вуха а мохь тоьхна: «ХӀей Журайж», аьлла. فقال في نفسه: «أمي وصلاتي», Журайжо вуха а аьлла, кхайкхаш нана ю, ша деш ламаз а ду. Журайжан хууш хилла шиъ а важибаташах дуй. فرأى أن يؤثر صلاته, цигахь а Журайжа шайн ламаз чекхдаккхар гӀолехь хир ду-кх шайна аьлла, ламаз чекхдаккха волавелла, шайн нанна жоп ца луш. ثم صرخت به ثالثة, цул тӀаьхьа цу нанас кхоалгӀа мохь тоьхна: «ХӀей Журайж», аьлла. فقال في نفسه, цигахь Журайжо вуха а шайга хаттар делла: «أمي وصلاتي», кхайкхаш нана ю, ша деш ламаз а ду. فرأى أن يؤثر صلاته. ТӀаккха хӀун дича бакъахь дара техьа ша бохуш, ойла еш лаьтташ а волуша, цунна гӀолехь хетта шен ламаз чекхдоккхур ма ду ша аьлла. فلما لم يجبها قالت, шен жоп даллалц а Журайжо ца делча, цу нанас аьлла-кх: «لا أماتك الله يا جريج, АллахӀо Ӏожалла ма йоуьйтийла хьуна, хӀей Журайж, حتى تنظر في وجوه المومسات, нахаца лелаш болу зударий хьан юьхь тӀе хьежжалц», аьлла. ثم انصرفت, и доӀа а дина, цу нана цигара дӀаяхана. فأتي الملك بتلك المرأة وقد ولدت. Цу замангахь хилла волу паччахь, бежа Ӏун тӀе лелаш хилла зудчо доьзалхо вича, и зуда хьан тӀеялийна цу паччахьо шайна. فقال: «ممن», хьаьнгара ву хӀара доьзалхо аьлла хаьттина цу зудчуьнга. قالت, цу зудчо аьлла: «من جريج», Журайжигара ву хӀара доьзалхо аьлла. قال, паччахь цецваьлла: «أصاحب الصومعة», и гӀишло йина цу чохь Ӏибадат деш волу Журайж ву ахь вуьйцург аьлла. قالت: «نعم», и ву-кх иза аьлла цу зудчо. قال, паччахьо аьлла: «اهدموا صومعته», оьгӀазвахана. Шен эскарга аьлла: «Дуло, йохае цуьнан гӀишло. وائتوني به, иза хьа а валаве ша волчу», аьлла. فضربوا صومعته بالفؤوس حتى وقعت. ТӀаккха цуьнан эскар дахана тӀе диг диттина охьайожийна цуьнан гӀишло. فجعلوا يده إلى عنقه بحبل. Цуьнан ши куьг вартанахь дӀа а дихкина, ثم انطلق به, и паччахьна тӀевалийна цара. فمر به على المومسات. И паччахьна тӀевалош хьан цу замангахь паччахьо хьалагулийна берриг нахаца лелаш болу зударий хилла. Царна юккъе а ваьккхина валош хилла Журайж. فرآهن فتبسم. Журайжана уьш ган ма гина, Журайж велавелла. وهن ينظرن إليه في الناس. Нахана юккъера и зударий хилла цуьнга хьежаш. فقال الملك, тӀаккха паччахьо хаттар дина Журайжига: «ما تزعم هذه؟» Оха зудчо дуьйцучунах лаьцна хӀун эр дара ахь аьлла. قال: ما تزعم؟ ТӀаккха Журайжа аьлла: «ХӀун ду цо дуьйцург?» аьлла. قال, паччахьо аьлла: تزعم أن ولدها منك. Я шен доьзалхо хьоьгара ву ма боху кхо аьлла. قال: أنت تزعمين؟ Журайжо цунна тӀе а вирзина аьлла: «Ахь боху иза?» аьлла. قالت: نعم. Боху ша аьлла зудчо. قال, Журайжо аьлла: أين هذا الصغير؟ ТӀаккха мичахь ду и бер аьлла. قالوا, цунна гайтина: هذا في حجرها, цунна керахьниг ду иза аьлла. فأقبل عليه فقال: من أبوك؟ Журайжо цунна доьзалхочунна тӀе а вирзина аьлла: «Мила ву хьан да?» аьлла. «Хьан да мила ву?» аьлла хаьттина цу Журайжо цу. قال, цу доьзалхочо аьлла: راعي البقر, бежаӀо ву шайн да аьлла. قال الملك, цигахь паччахьо аьлла: أنجعل صومعتك من ذهب, цецваьлла цу хӀуманахь, доьзалхо, хӀинца дина долу доьзалхо дистхуьлуш гича, хьан хилла йолу гӀишло дешахь яйша хьуна аьлла. قال: لا, аьлла Журайжо, ма е аьлла. قال: من فضة, детехь яйша хьуна иза аьлла. قال: لا, аьлла Журайжо, ма е аьлла. قال: فما نجعلها, муха хӀитташ бакъахь хета хьуна, муха еша хьуна и гӀишло аьлча. قال: ردوها كما كانت, аьлла Журайжо, ша ма хилла дӀахӀоттае иза аьлла. قال: فما الذي تبسمت؟ Паччахьо вуха а хаьттина цуьнга, хьо кхуза тӀевалош хьан вела ма къижира хьо аьлла. قال Журайжо: أمر عرفته أدركتني دعوة أمي. Цхьа хӀума дара шайна хааделла, шайн нанас шайна дина долу доӀа дахний шайна. ثم أخبرهم, цул тӀаьхьа дийцина цо цига хилларг. Яра имам Бухарис дийцина, имам Муслимас а дийцина.